Imana. Allah. Robiongo, boy bongo, bukan de subscriber ni Robiongo. Yeah. Robiongo, bueno, bayo bukan de subscriber ni Robiongo. Yeah. Robiongo, bueno, bukan de subscriber ni Robiongo. Salama Baraka. Ni safi. Bimeze bite? Shaho ukunda kwiga? Ntabwo uzi ko tugiye kujya muri examen, bandi kwiga nyine. Igikaye yarananiye. Niyo mpamvu wa nyuma mu gihugu cyose umaze kuzana U10 na zingahe 16. Urizo mwatano se njya kwirira icyana hari hirya. Shahabyiborese ko ya amafaranga yose cyatana ari mfite naguzemo uduparasitamoro kubera gukina ya mikino ngo ni shetahe. Byari byakugendekeye sute? Sigaho sha. Ejo bundi narasheze bagubize inkonje shata. Umutwe numvise yose niyikora. Ariko hari ababwerere nciyeho bari gukina wa mukino wa shetahe dufite uducere waza tukagenda. Urabizi neza? Njara mu kayi mfitemo 1000. Niba ufite umutwe ukomeye twagenda bankoreye byarumwaka. Uragifite? Ndagifite hariya mu ikayida. Twagiye. Subscriber ni Robiongo. Robiongo, bueno, bukan de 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 subscriber ni Robiongo. Aha, none nta iwacu nta muntu wigeze yiyahure. Iwanyu bariyahuye. Nani je wamere tega. Kuba imipira cyahamenekera. Izo bwoba se. Shobora cyari muzima. Aba we. Subu yungu yarawukina. Ayiwe. Kimanye ubwongo. Unumweshera. Mwabyo ngo dukine umukino. Yamubisi yenda kuyika. Inkonjo yawe. Kandanga. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Ikosha mukazanire ko mwamberetse imitwe ari mwiriwemo. Erega tiki. Iyi ni imikino isanzwe nta bintu bikaza biri muri iyi mikino. Mbese iriya mitwe muza mumbwira ngo bamenye umutwe nkabona umutwe wabyimbye byagezeho. Ibintu mwirirwamo by'ibiyobyabwenge. Erega tiki. Uyu mukino waba amafaranga. Nawe tudutwaza tugari. Tiki. Ndabizi ko nuko ubukene dukinira n'umukino wabamo. Aha, none turashize. Bamudutwa rwose. Emuduce Cyane. zigano zasabuze. Rwose. Sitama nta kibazo. None dushaka imikino ikina gusa. Erega tiki. Ufata kano kabuni nyine ukagakaraga gutya kahagarara gutya ugatwara amafaranga. Kagwa hasi kugifite inkongi wenyine yoye. Biroroshye. Biroroshye. Nibyo ubanze. Ni wowe rwose tubangirize tiki. Oya, banza. Nze nawe. Banza. Nze nawe. Oya. Nta kibazo banza. Nta banza. Ntabyazi. Nta banza. Kasongo yeye Terasa. Mombali nanga Allah. Ariko siko nishwe. Ubone kambaye hora. Ariko ubwo ari mutica nta kibazo. Aha, none turashize none. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahure. Iwanyu bariyahuye se. Bande ndakubaza. Ntabwo bufite. Turashize none. Cyapa. Imana. Ihangane wa mwana. Bibaho. Mwateri ready gukina. Turi ready. Mwateri ready. Ndi ready na nari.
Nibijya kugira. Mureka bari gukaraga tiki. Oya. Bari kutiki. Wapi? Nibijya gukara. Tiki ngo karaga. Oya mureka bari gukaraga. Oya. Karaga. Asha oya. Karaga tiki na karaga. Tiki na karaga. Na bari gukaraga. Asha mwana mukara. Karaga. Tiki karaga. Kirakaburi. Ufate neza. Karaga. Sha. Mwana wankubise asinye. Oya muhumesha. Warankubise ukabakara. Oya karaga. Nawe bakwishure. Aho urapfa ndagasura. Teacher, n'uburyo mwishuri umubita. Ntabwo nakubabarira. Ihanganisha. Ntabwo nakubabarira. Mwishuri z'ibyumare ukamene. Uribuka igihe utora zeri ngo ni Teacher haguruka rwose. Mumundekere. Haguruka. Oya mukubite. Mukubite ariko natwe ibyo yirirwa dukorera. Yirirwa dukorera. Cyangwa se umuhende. Uribuka igihe utora zeri ngo ni ese Mukubite. umva umukubite umwana ukirije amaso akirije. Umva se uri mwari ibyo wamaze nibamusigariye mu ndeke rero nigende garuka uyu nguyu agukubita Yamaye ngamenye ako kantu ni kabi. aragukubita nagukubita ibyo wankoreye kibiki yumye turabigenza none tubigenza ute ibyari imikino baba we katubayeho